האלט מען דף מ ג עמוד ב' די משנה, לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכאי עליו השלום, למען לחודש לכ' סימן צו רבי יורי יעקסטין לעילוי נשמת זיין זיידע רבי נפתלי בנימין בן רבי משה עליו השלום. so די פריערדיגע משנה מ ב עמוד ב' האבן די חכמים געזאגט מען דארף אריין ווארפן עבודה זרה ווי אזוי וויאזוי מאכט מען עס קאליע, ווארף עס אריין אין ים המלח. די משנה דא גייט זאגן אונז האבן נאך א פאטענט, another method how to get rid of it. רבי יוסי אומר, איינער טרעפט א עבודה זרה וואס איז געמאכט פון אייזן, שוחק, צורייב עס, צומאל עס, וזורה לרוח, ווארף עס אריין אין די לופט, לאז עס צוגיין. אביי תאבדן, ס'איז די מצוה ווי אזוי, צורייב עס, מיט דעם מילא האסטו יוצא געווען. אוי מטל אוי, מטל ים אדער לייג עס אריין אין ים. אמרי לא, די חכמים, וואס? אזוי ווי פסח, יא, similar, correct. אמרי לא, אמרי לא, די חכמים געזאגט אז דאס איז אנדערש ווי פסח, פארוואס? ווייל אף היא נעשה זבל, אפילו די שחיקה, די אייזן וואס מען צומאלט, גייסטו נהנה זיין פון עבודה זרה, ס'איז somewhat א fertilizer און that's a problem, איי ס'האט נישט קיין חשיבות? נישט קיין חילוק, שנאמר שטייט אין פסוק ולא ידבק בידך מאומה מן אחרים, zero, אפס, zilch, nothing, negative, גארנישט, און since ס'האט עפעס, ס'טוט עפעס אויף, ממילא איז עס אסור, כ'האב נישט געקענט איינהאלטן, בשעת לערנען האב איך מיך אויסגעדרייט, כ'האב געטשעקט אויף די כלי ווי מ'פרעגט זאכן, ווי מ'איז שואל שאלות, מ'איז ירדן לשואל, די אלע זאכן, אבער היינטיגע צייטן אויך איז א חלק פון די process פון fertilizing איז מיט metal, it's used, נאך היינטיגע צייטן איז דא פארשידענע פלעצער ווי מען נוצט עס, איך האב עס איבערגעזאגט פאר רבי דוד שמואל, זאגט ער מיר, א מליצה זאגט ער, די כלים זענען devices, יא, devices, דאס זאגט די פסוק, אל תפני אל האויבים ואל הידעונים, צו devices, גיי נישט צו די וואס ווייסן, הידעונים, די וואס ווייסן, גיי דריי דיך נישט צופיל, be careful. תניא האבן געלערנט אין א ברייתא, אמר להם רבי יוסי האט רבי יוסי געזאגט, והלא כבר נאמר שטייט שוין אין פסוק, ואת חטאתכם, מ ד עמוד א', אשר עשיתם את העגל, עטס האטס געמאכט די עגל, לקחתי האב איך גענומען, לאמיר מדייק זיין, ואשרף אותו באש, כ'האב עס פארברענט אין פייער, און נאכדעם, ואכות אותו טחון היטב, כ'האב עס גוט צומאלן עד אשר דק לעפר, ס'איז געווארן ממש צוריבן צו שטויב, ואשליך את עפרה אל הנחל היורד מן ההר, מ'האט עס אריינגעווארפן אין טייך. זעט מען נאכדעם וואס משה רבינו האט עס צומאלן די עגל הזהב, די עבודה זרה, האט עס אריינגעווארפן צום ווינט אריין, זעט מען פון דעם אז צורייבן איז א proper method of getting rid פון עבודה זרה. אמרי לו, האבן די חכמים געזאגט צו רבי יוסי, משם ראיה, קענסט מיר נישט ברענגען קיין ראיה פון דארט, דא איז א different כוונה פארוואס משה רבינו האט עס צומאלן, הרי אומר שטייט דאך אין פסוק ויזר על פני המים, וואס האט מען געטון מיט די וואסער אבער, וישק את בני ישראל, ס'איז דאך געווען א טעסט, מען האט געטעסט ווער ס'האט געדינט די עגל און ווער נישט, אויב אזוי איז נישט געווען שייך מען זאל הנאה האבן דערפון, פארדעם איז נישט געווען קיין פראבלעם, so אויב אזוי משה רבינו האט נישט געדארפט צומאלן און צורייבן די עגל, פארוואס ווייל מיט פארברענען אליינס האסטו שוין מקיים געווען אבד תאבדון? האסט אריינגעווארפן אין וואסער האסטו געמאכט זיכער אז מ'זאל נישט קענען הנאה האבן פון דעם, וואס דאן האט מען געטון דערמיט, ולא נתכוון, משה האט עס צוריבן, אלא לבודקן כסוטות, בודק צו זיין אזוי ווי מ'טוט ביי א סוטה געבט מען א special formula פון א טרינק א cocktail, אזוי אויך האט מען געטון מיט דעם צו טעסטן די אידן, טאמער מ'האט געדינט א עבודה זרה אבער מ'האט נישט געווען שייך בכלל צו מעבד צו מזבל זיין די פעלדער מיט דעם ממילא נישט געווען קיין שאלה. אמר להם רבי יוסי, רבי יוסי זאגט צו די חכמים, והלא כבר נאמר שטייט שוין אין פסוק, וגם את גם מעכה אם של אסא המלך, דאס איז די באבע פון די קעניג, הסירה מגבירו האט מען דארטן אוועקגענומען, מען האט משפיל געווען די גאנצע קעניגרייך, אשר עשתה לאשרה מפלצת, זי האט געמאכט א picture פון עבודה זרה וגומר, ויכרות אסא את מפלצתה, אסא האט גענומען די געטשקע, וידוק און ער האט עס צושטויסן, וישרף בנחל קדרון. bottom line וואס נעמט ארויס דערפון, דער קעניג דער אייניקל האט גענומען די געטשקע פון די באבע און צוריבן אויף שטיקלעך. נאר לויט ר' יוסי קען מען ארויסלערנען פון די מעשה פון אסא אז מען קען מאבד זיין עבודה זרה ווי אזוי? דורך צורייבן און אריינווארפן אין די ווינט אריין. ער האט גענומען די עבודה זרה ער האט עס אריינגעווארפן אין נחל קדרון אן מורא האבן אז קען זיין די שטויב גייט fertilize ן די ערד. ער האט אזוי געטון. זעט מען יענץ ארבעט. אמרי לו האבן חכמים געזאגט משם ראיה ברענגסט מיך א ראיה פון דארטן, נחל קדרון, אינו מגדל צמחים, ס'איז נישטא וואס צו וואקסן דארטן ממילא פון דעם איז נישט קיין issue, fertilizer איז נאר א פראבלעם אויב עפעס גייט וואקסן פון דעם, דו ווארפסט אריין אין א פלאץ ווי עס איז נישטא וואס צו וואקסן איז נישטא די issue פון fertilize ן. פרעגט די גמרא ולא נחל קדרון האט נישט ארויסגעגעבן קיין צמחים, והתנן אונז האבן געלערנט אין א משנה די עקסטרע בלוט פון די קרבנות, אלו ואלו, סיי פון די חטאת החיצון סיי פון די חטאת הפנימי האט מען אריינגעגאסן דארטן ביי די יסוד המזבח החיצון, וואס איז געשען דארטן underground, מתערבין באמה, זיי האבן זיך אויסגעמישט אין די pipe, ויוצאין לנחל קדרון, ס'איז ארויסגעגאנגען דארטן ביי נחל קדרון, און וואס האט מען געטון מיט עס? ונמכרין לגננין לזבל, מען האט עס פארקויפט פאר fertilizer פאר די gardeners, ומועלין בהן, so איינער וואס נוצט דאס אן עס אויסלייזן, אן פודה זיין איז עובר אויף די איסור פון מעילה, זעהן מיר אז די גננים, די gardeners פון נחל קדרון, האבן עס געקויפט פאר fertilizer, וואס זאגסטו אז ס'וואקסט נישט קיין זאכן אין נחל קדרון? זאגט די גמרא יא, ס'איז נישט די גאנצע פלאץ איז געווען, ס'איז געווען א מדבר אין נחל קדרון, ס'איז געווען א פילע פלאץ, מקומות מקומות יש בו אין נחל קדרון, יש מקום מגדל צמחים, דארט האט מען עס פארקויפט פאר די gardeners, ויש מקום שאין מגדל צמחים, דארט האט מען עס צופלאצט דארט אין די עבודה זרה, דארט האט מען עס צעווארפן אין די לופט, מען האט נישט מורא געהאט פון קיין fertilizer. מאי מפלצתא, it sounds like such a interesting לשון, דער געטשקע איז עפעס א איר געטשקע, דער פסוק האט שוין פריער געזאגט אז מעכה האט עס געמאכט, וואס האט ער נאכאמאל געדארפט דרוקן אז ס'איז געווען איר געטשקע? אמר רב יהודה דהוה מפלי לצניתא, זי איז געווען, מ'איז געווען אזוי משוגע פאר די עבודה זרה, זי האט זיך אויפגעפירט מורא'דיג מורא'דיג ביליג מיט די עבודה זרה, like א crazy amount פון ליצנות, ביליגקייט האט זי זיך אויפגעפירט, דאס איז מפלצת איז מפלי לצניתא, האט זיך אויפגעפירט מורא'דיג ביליג דערמיט, כדתנא רב יוסף, כמין זכרות עשתה לה, זי האט געמאכט א זכרות פאר די געטשקע, והיתה נובלת לו בכל יום, יעדן טאג, ממילא דאס איז מ'האט געדרוקט ווי ביליג זי איז געווען, ווי נידריג זי האט זיך אויפגעפירט. אמר להן רבי יוסי, והלא כבר נאמר, שטייט דאך אין פסוק אויף חזקיה מלך יהודה, וכתת נחש הנחושת אשר עשה משה. ווען די אידן זענען געווען אין מדבר, זיי האבן complained צו משה, האט דער אייבערשטער אריינגעשיקט דארטן די מכה פון שלענג און אסאך זענען געשטארבן, וויאזוי איז געווען די method פון רפואה? ווען זיי האבן תשובה געטון האט דער אייבערשטער, האט משה רבינו געמאכט based אויף די ציווי השם א צורה פון א קופערנע שלאנג, מען האט עס אויפגעהאנגען דארטן על נס אויף א הויעכע פלאץ, יעדער מענטש וואס האט געקוקט דערויף וואס איז געווען געביסן איז געווארן אויסגעהיילט דורך דעם וואס ער האט געקוקט דערויף, דורך דעם וואס ער האט געקוקט דערויף. That's right, ער קוקט און וחיו, אזוי ווי רבי מינץ האט מודה געווען, זענען געבליבן לעבן פון דעם. אבער וואס זעהן מיר פון דעם? רבי, פון דעם וויל רבי יוסי זאגן אז איך קען ברענגען א ראיה צו אים, פארוואס? ווייל קען מאבד זיין די עבודה זרה דורך שחיקה. Right? ס'איז געווען דארטן, מ'האט גענומען די, די פראבלעם איז געווען מ'האט אנגעהויבן דינען די נחש הנחושת, ס'האט געראטעוועט אזויפיל מענטשן, האבן מענטשן עס געמאכט פאר א געטשקע, האט מען עס צומאלט דארטן, די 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 קעניג האט עס גענומען, דער חזקיהו מלך יהודה האט עס גענומען, ער האט עס צומאלן אינגאנצן. אמרו לו האבן זיי געזאגט משם ראיה, דאס איז א ראיה פון דארט, הרי הוא אומר שטייט דאך פסוק לגבי די נחש הנחושת, ויאמר ה' אל משה עשה לך שרף, מאך עס פאר דיר, דרש'נט מען לך משלך, פון דיין אייגענע געלט זאלסטו מאכן דער שרף. אויב אזוי, היות די נחש הנחושת was private property פון משה רבינו, וואס געשעט ווען איינער גייט אוועק פון די וועלט? ס'גייט צו די קינדער, צו די יורשים. ואין אדם עושה דבר שאינו שלו. אויב אזוי, די פאקט אז א צווייטע איד האט עס געדינט, ווערט עס נאכנישט אסור. Imagine ווען יעדע זאך וואס מ'דינט קענסט קאלע מאכן דיין חבר. דיין חבר האט א שיינע קאר, שטעל דיך אוועק, בוקט זיך צו די עבודה זרה פאר די קאר, און די קאר איז יעצט אסור, מ'קען דאס נישט טון. דיין אייגענע זאך קענסטו אסר'ן. והתם בדין הוא דחתיתא לא הוה צריך, מ'האט עס אפילו נישט געדארפט צומאלן. פארוואס? ווייל ס'איז נישט געווען, די איד וואס האט זיך געבוקט איז עס נישט געווען זיינס. אלא כיוון דחזא דקא טעו ישראל בתריה, און למעשה האט מען געזען ווי אידן נעמען בוקן זיך אויף דעם, עמד וחיצו איז ער געגאנגען מפרסם צו זיין ווי הארב ס'איז מ'טאר דאס נישט טון, און האט עס אמאל אבער נישט אלס מבטל זיין עבודה זרה, פאר מבטל זיין עבודה זרה דארף ווארן ווי קען זיין ס'וואלט נישט געווען גענוג, דא האט ער עס געטון, אבל איד physically קענסט עס מאבד זיין. זייער גוט, איך האב אויך געהאט די זעלבע טעות, לאמיר קלאר מאכן, איך האב דא געשריבן א צעטל דערוועגן, מען רעדט דא וועגן שחיקת עבודה זרה, איז נישט נוגע לגבי ביטול, לגבי ביטול האט מען געזאגט א איד קען נישט מבטל זיין אזוי ווי שיע ם האט דא געפרעגט, נאר מען רעדט דא ווען מאבד זיין מיד, מאבד זיין ביד דאך שחיקה קענסט עס physically מאבד זיין, ס'איז מער נישט דא, ס'איז מבעיר פון עולם, there is nothing here. נאר בדרך אגב, סתם נישט קיין שום שייכות אבער די symbol פון medical, איז אלעמאל דער שלאנג מיט די שטעקנס, אבער גרויסע אמעראצעס ווייל דאס איז געווען על נס, די שלאנג איז געווען אינגאנצן אויבן נישט נאר ארום און ארום מיט די שטעקנס, געווען אויף די שטעקן געווען אזוי ווי א טיר, דארט איז געווען די שלאנג, אבער דאס איז די symbol פון medical. אמר להם האט רבי יוסי געזאגט צו די חכמים, והלא והלא כבר נאמר, שטייט ווען די אידן האבן געקעניגט דארטן דוד המלך, איז געגאנגען, די פלישתים זענען געגאנגען אין מלחמה, דוד האט געוואנען דארטן די מלחמה אין די שטאט וואס האט געהייסן בעל פרצים, כבר נאמר שטייט שוין דארט אין פסוק ויעזבו שם את עצביהם, זיי האבן איבערגעלאזט זייערע געטשקעס דארטן, וישאם דוד ואנשיו, דוד און זיינע חברה האבן געטראגן די געטשקעס, ומאי משמע וישאם דוד, לישנא דזריעי, so לכאורה לערנט מען פשט, עס מיינט, איך קען נישט מיינען אז עס איז געטראגן, מען טאר דאך נישט טראגן קיין געטשקעס, נאר וואס דען, עס גייט עס מיינען אז מען האט עס, they crushed it, מען האט עס גע grind און מען האט עס ארויפגעווארפן אין די לופט. So ווי זעהסטו אז וישאם קען מיינען ווארפן אין די לופט? כדמתרגם רב יוסף אזוי רב יוסף האט געטייטשט תזרים ורוח תשאם ומתרגמינן און מ'טייטשט אויף דעם תזרינן ורוח תטלטלינן די מ'צומאלט עס און די ווינט האט עס צובלאזן ממילא וישאם גייט מיינען מ'האט עס צובלאזן. אמרו לו האבן די חכמים געזאגט צו רבי יוסי משם ראיה קענסט ברענגען פון דארט א ראיה הרי הוא אומר שטייט דארט אין פסוק ויעזבו שם את אלהיהם ויאמר דוד וישרפו באש מ'האט עס פארברענט. Now ומדלא כתיב, היות עס שטייט נישט אין פסוק וישרפם וישאם איינס לעבן צווייטן, איז משמע ס'איז געווען איין גרויסע שריפה, ניין וישאם שמע מינה גיי איך לערנען וישאם ממש, זיי האבן עס געטראגן אוועקגעטראגן פון דארט די עבודה זרה. פרעגט די גמרא okay זאגסט מ'האט עס אוועקגעטראגן, אבער מכל מקום קשו קראי אהדדי, איין פלאץ זעסטו מ'האט עס פארברענט, איין פלאץ זעסטו מ'האט עס געטראגן. זאגט די גמרא כדרב הונא, דרב הונא אמר רב הונא האט געפרעגט א סתירה, כתיב שטייט אין פסוק ויאמר דוד וישרפו באש מ'האט עס פארברענט. וכתיב שטייט א צווייטע פסוק וישאם דוד ואנשיו, אויב מ'האט עס פארברענט האט מען עס נישט געטראגן, אויב מ'האט עס געטראגן האט מען עס נישט פארברענט, וואס איז ריכטיג? זאגט רב הונא לא קשיא ס'איז נישט קיין סתירה, כאן דאס וואס שטייט מ'האט עס פארברענט רעדט זיך קודם שבא איתי הגיתי, מ'האט זיך געגרייט צו פארברענען, נאכדעם איז אנגעקומען איתי הגיתי, ער איז געווען א פלישתי פון די שטאט גת, גיתי, און ער איז געקומען ער האט מבטל געווען די עבודה זרה, א איד קען נישט מבטל זיין עבודה זרה, האט מען געברענגט א גוי, ער האט כאילו ער איז געווארן פון די ז', ער האט געהיטן א געווען א גר תושב, צו ער איז געווארן אינגאנצן א גר, צוויי מהלכים אין די ראשונים, אבער ממילא. איינמאל ער איז אנגעקומען די situation changed. כאן דא רעדט זיך מען האט עס אוועק געטראגן רעדט זיך לאחר שבא איתי הגיתי ער האט מבטל געווען די עבודה זרה, אויב אזוי האט מען עס שוין געקענט אהיימנעמען, איינמאל ס'איז בטל געווארן די דין עבודה זרה דערפון האט מען עס שוין געקענט טראגן. שטייט ווייטער ביי די מעשה פון דוד המלך, דכתיב שטייט אין פסוק ויקח את עטרת מלכם, דוד האט גענומען די קרוין פון זייער געטשקע פון די בני עמון מעל ראשו אראפ פון די קאפ פון די געטשקע, און משקלה די weight פון די קרוין איז געווען ככר זהב, א מורא'דיגע גרויסע amount, ואבן יקרה ס'געווען גאר א טייערע שטיין דארטן ותהי על ראש דוד, ס'איז געגאנגען אויף די קאפ פון דוד. נאר ומי שרי, איז עס דען מותר, מעג מען דען נעמען די קרוין פון עבודה זרה פאר א איד זאל נהנה זיין דערפון? איסורא הנאה נינהו, מען האט זיך גענוצט פאר עבודה זרה, וויאזוי קען דוד הנאה האבן דערפון? אמר רב נחמן, איתי הגיתי בא וביטלה, דער איתי הגיתי איז געקומען און האט עס מבטל געווען פון עבודה זרה, ממילא האט שוין דוד געמעגט נהנה זיין דערפון, די זעלבע זאך פריער, קודם האט מען עס געוואלט פארברענען, איתי הגיתי איז אנגעקומען, האט מען עס שוין געקענט מבטל זיין, האט מען שוין געקענט אהיים נעמען. פרעגט די גמרא, ווייסט וואס מיינט א ככר זהב? איך ווייס נישט ווי מען וועט זאגן אויף ענגליש, א ton of gold, א ריזיגע amount, משקלה ככר זהב, היכי מצי מנח לה, ווער האט א גענוג א שטארקע קאפ צו קענען טראגן אזא heavy קרוין? אמר רב יהודה אמר רב, די קרוין וואס איז געווען דארט איז געווען on top פון די קאפ פון דוד, ראויה להניח על ראש דוד, ס'איז נישט געווען physically אויפן קאפ, נאר was made, ס'איז געווען ראוי צו גיין אויף דוד'ס קאפ, מ'האט עס גענומען, ס'איז געווען כאילו א כבוד, לאמיר זאגן ס'איז געלעגן אין די museum, אבער נישט אז ער האט עס physically ארויפגעלייגט אויפן קאפ. רבי יוסי ברבי חנינא אומר נע, אבן שואבת היתה בה, ס'איז דאך געווען א מורא'דיגע שטארקע magnet וואס האט געווען on top פון די שטיל, דהוות דרא לה, וואס דאס האט געהאלטן די קרוין העכער די קאפ פון דוד המלך, איך וואלט מורא געהאט צו זיצן דארט מסתמא אזוי ווי די ערשטע מאל א מענטש גייט אריין אין א טעסלע ווייסט יא ער האלט עס יא ער האלט עס נישט, אבער די קרוין די ערשטע מאל דוד המלך האט זיך אוועקגעזעצט מסתמא איז ער געגאנגען מיט א helmet, אבער רבי אלעזר אומר, אבן יקרה היתה בה, ס'איז דאך געווען אזא מין טייערע שטיין ששווה ככר זהב, נישט אז די weight איז really געווען א ככר זהב, נאר די שטיין אינעווייניג געווען ווערט 10 ביליאן דאלער, ממילא אזוי ווי א ככר זהב. שטייט אין פסוק זאת היתה לי, דוד המלך האט געזאגט אין תהלים, כי פקודיך נצרתי, איך האב געהיטן דיינע מצוות. פרעגט די גמרא מאי קאמר, וואס refer ט דא צו דער זאת, דאס, וואס איז דאס? הכי קאמר, בשכר שפקודיך נצרתי, אין דער זכות וואס איך האב געהיטן דיינע מצוות, זאת, דער קרוין, היתה לי עדות איז געווען א עדות פאר מיר. מאי עדותא, ווי איז געווען די עדות'שאפט פון דער קרוין? וואס האט עס עדות געזאגט? ווי אזוי האט עס עדות געזאגט? אמר רבי יהושע בן לוי, שהיה מניחה במקום תפילין, ער האט עס געלייגט אויפן פלאץ ווי מען לייגט תפילין, והולמתו ס'האט אים גע fit exactly. so אין די זכות וואס דוד המלך האט געהיטן די מצוות פון די אייבערשטער, איז דער קרוין געווען א עדות אז ער איז ראוי צו זיין מלך, since it fixed אים, ס'האט אים גע fit exactly פאר די ריכטיגע size, ס'איז געווען א מסורה אז even though אז טאמער ס'פיט די קרוין איז ער ראוי צו מלכות, און היות ס'איז געווען really די געטשקע געווען רינדעכדיג, דוד'ס קאפ איז געווען מער oval, וואלט עס נישט געדארפט fit ן, למעשה איז געשען א נס, ס'האט יא גע fit, איז דאס געווען א סימן און א עדות אז ער איז ראוי. פרעגט די גמרא והא בעי אנוחי תפילין, לאמיר געדענקען אמאליגע צייטן מ'איז געזעצן מיט די תפילין א גאנצן טאג, וואס וויאזוי האט ער געקענט טראגן א קרוין אויפן קאפ, ס'האט דאך גע block ט די תפילין. אמר רב שמואל בר רב יצחק, מקום יש בראש ס'דא גענוג פלאץ אויפן קאפ שראוי להניח בו שתי תפילין, וואס מ'קען לייגן צוויי תפילין, so רוב ראשונים לערנען אז ס'מיינט one behind the other, אזוי ווי טייל ספרדישע אידן טראגן היינט די קליינע תפילין, איינס behind די צווייטע, ממילא די די קרוין איז געווען נענטער צו די שטערן, די תפילין איז געווען אונטער דעם, און ממילא האט מען געקענט ווייטער טראגן ביידע. אבער די אליה רבה לערנט, ברענגט פון רשי, ס'רעדט זיך ברוחב, אין די ברייטקייט, נישט איינס אין back פון די צווייטע, איינס אין front פון די צווייטע, נאר אין די ברייט, horizontally, נישט vertically, יא, ס'איז גוט? יא, whatever, בקיצור, נישט אין front, איינס אין front פון צווייטן, נאר אויף די זייט, רעכטס און לינקס און פערטיג. so וואס דא פון דא, די פון דא, וואס זאגן אז די דברי חיים האט דאך געהאלטן אז די תפילין, די צאנזער רב האט געהאלטן אז די תפילין מוזן זיין exactly אינמיטן. ס'איז גענוג ס'זאל זיין בערך אויפן פלאץ איז גענוג. פארוואס? ווייל רשי זאגט ס'דארף זיין פלאץ פאר צוויי תפילין. so אויב ס'דארף זיין פלאץ פאר צוויי תפילין, צוויי קען דאך נישט זיין די center, so ערגעץ אין די געגנט איז good enough על כל פנים אנצושרייען יענעם, אדער צו גיין קוקן אין שפיגל דריי מאל פיר מאל איבער און איבער און איבער און איבער, דאס איז זיכער נישט קיין תירוץ. אמר רב שמואל בר יצחק, מקום יש בראש שראוי להניח שתי שתי תפילין. וואס? ברענגט אויך את מרדכי יצחק קליין מלך, עטרת זהב גדולה כזו שמתרגם, שמעל עטרת הזהב של הראש הניח מרדכי את התפילין. That means more back. מעל הראש מיינט נישט on top פון די גאלד, ס'וואלט געווען א חציצה. So again, more back, אזוי ווי דוד, אזוי ווי מ'לערנט דא פון דוד המלך. so דאס הייסט, די קרוין איז געווען אין front, די תפילין האט געקענט זיין אין back, אזוי ווי מ'האט יעצט געלערנט פון דוד המלך. so די פסוק, די גמרא גייט דא דרש'נען די פסוק לגבי די עטרה, לגבי די קרוין. so יהוא בן נמשי האט אויסגעהארגעט די גאנצע בית אחאב. צווישן זיי האט איז אויך געווען אחזיהו בן יהורם, ער איז געווען די קעניג פון יהודה, קעניג פון יהודה מיינט מזרע של דוד. זיין מאמע עתליה איז געווען בת אחאב, עתליה האט אויסגעהארגעט אלע קינדער פון די מלוכה חוץ פון יהואש בן אחזיהו, געווען א baby א איין יאר אלט, ער געראטעוועט געווארן דורך יושבע די שוועסטער פון אחזיהו וואס איז געווען די פרוי פון יהוידע די כהן גדול, מען האט אים באהאלטן אין בית המקדש, I know it's complicated, but at least זאלסט וויסן ווי צו חזר'ן, מען האט אים באהאלטן דארט אין בית המקדש, ער איז געווארן 7 יאר אלט, האט מען גענומען דער אינגל און מען האט אים געקרוינט די יניקה, מען האט אים געמאכט פארן קעניג פון כלל ישראל. שטייט אין פסוק ויוציאו בן המלך, מ'האט ארויסגענומען דער יהואש בן המלך דער זון פון דער קעניג אחזיהו, ויתלו עליו את הנזר ואת העדות, די קרוין און די עדות. נזר, וואס איז דאס? זו כלילה, די actual קרוין. עדות, וואו קומט אריין עדות'שאפט דא? אמר רב יהודה אמר רב, עדות היא לבית דוד, ס'איז געווען דער קרוין איז געווען proof פאר בית דוד, שכל הראוי למלכות, whoever איז די official candidate, הולמתו עט עס אים fit ן, וכל שאינו ראוי למלכות, איינער וואס איז נישט ראוי צו זיין דער קעניג, אין הולמתו, he's a wannabe, it's not gonna fit him, אזוי ווי מען גייט יעצט זעהן. so אדוניהו בן דוד האט געזאגט, ואדוניהו, זאגט די פסוק, ואדוניהו בן חגית, די פרוי פון דוד, מתנשא לאמור אני אמלוך, אדוניהו, די זון פון די פרוי פון דוד, חגית, האט געזאגט, איך גיי זיין קעניג. אמר רב יהודה אמר רב, שמתנשא להולמו, ער האט געוואלט check ן טאמער די קרוין fit אים, let's go through the test, לאמיר זען טאמער ער איז דער קעניג, ולא הלמתו, ס'האט אים אבער נישט געארבעט, ס'האט נישט גע fit, האט מען געוואוסט ער איז נישט ראוי למלך. ויעש לו דער אדוניהו האט גענומען רכב ופרשים גבאים מיט פערד און וועגענער, וחמישים איש רצים לפניו, פופציג מענטשן זענען געלאפן פאר אים, פרעגט די גמרא מאי רבותי', פופציג מענטשן? יעדע קליינע פערד האט פופציג מענטשן וואס לויפן אים נאך, וואס איז די גרויסקייט ער געהאט פופציג מענטשן וואס זענען אים נאכגעלאפן? תנא האט מען געלערנט נישט סתם, זיי האבן געקענט לויפן, ווי אזוי? כולם נטולי טחול, מען האט ארויסגענומען די spleen, די spleen איז וואס מאכט די מענטש זייער מיד ווען מען לויפט, זיי האבן ארויסגענומען די spleen, וחקוקי כפות הרגליים היו, זיי האבן ארויסגעשניטן דארטן א חלק פון די bottom פון די פיס, אזוי האט מען נישט געהאט קיין פראבלעם צו לויפן אויף דערנער, I guess מען האט ארויסגענומען די נערוון, קען מען לויפן אויף שטיינער אויף דערנער, און ממילא האט האבן זיי געקענט לויפן זייער שנעל, so די חידוש איז אז זיי האבן געקענט לויפן אויף א מורא'דיגע speed. זאגט די הייליגע משנה, שקויעך פאר די מאן, מ ד עמוד ב', שאול פרקליס בן פלוספוס, האסט אים געקענט? אה, גוט. seventeen. Now, די מפרשים זאגן גראדע אז פרקליס איז נישט בן פלוספוס איז נישט געווען איז נישט געווען זיין actual נאמען, נאר אזוי ווי שטייט בן הבקר, די זון פון די רינדער, וואס מיינט בן הבקר? ס'מיינט די זון פון די מין, that flavor. דער בן פלוספוס מיינט א גרויסע א זון פון א גרויסע פילאזאף. ער איז געווען א גרויסע מין, א גרויסע גלח, א גוי, פאר עבודה זרה, און מ'האט אים געפרעגט את רבן גמליאל, דער גרויסער רבן גמליאל, רבי אביגדור מילער פלעגט זאגן אויף אזעלכע מצבים, עליו השנאבל, פלעגט ער זאגן אויף אזא אזא סארט נאמען, עליו השנאבל. על כל פנים האט ער געפרעגט רבן גמליאל בעיר בעכו, שהיה רוחץ במרחץ של אפרודיטי, געווען דארטן א מקווה אין front פון א גרויסע געטשקע, now, די, ס'איז געווען, לאמיר זאגן, לאמיר picture ן, די swimming pool, און אין front פון דעם איז געווען א גרויסע statue פאר די עבודה זרה. און מ'האט גערופן די pool, די pool פון די עבודה זרה, יא, מ'האט connected די נאמען פון די pool צו די עבודה זרה, און מ'איז מען דארטן געגאנגען. So די אפרודיטי איז געווען א יוונישע געטשקע, אקעגן די כוכב נוגה. זעהט מען פון די משנה אז even though מען טאר נישט דערמאנען קיין נאמען פון עבודה זרה סתם אזוי, אבער טאמער עס איז לצורך האט מען געדארפט, so פאר די story was important to put in this information האט מען עס געמעגט דערמאנען. אמר לו האט דער גוי דער דער פרקליס האט געזאגט צו צו רבי גמליאל, כתיב בתורתכם שטייט דאך ביי ענק אין די תורה לא ידבק בידך מאומה מן אחרים, אויב אזוי מפני מה אתה רוחץ במרחץ של אפרודיטי, פארוואס עפעס וואשטו דיך דא און דו גייסט דא שווימען אין די מרחץ פון דער געטשקע? אמר לו האט רבי גמליאל געענטפערט צו פרקליס, אין משיבין במרחץ, איך קען דאך נישט ענטפערן דברי תורה אין די אין די מקווה, דא קען איך נישט רעדן דערוועגן, אבער כשיצא ער איז ארויס פון די מרחץ אמר לו האט אים געזאגט, אני לא באתי בגבילה, איך בין נישט געגאנגען צו די עבודה זרה, היא באה בגבילי די עבודה זרה איז געקומען צו מיר, אין other words, דער מרחץ איז קודם דא געווען פאר public use, מענטשן האבן עס גענוצט, האבן געפונען א גוטע parking space ווי אוועקצושטעלן א געטשקע, אויב אזוי קענסטו עס נישט אסר'ן וועגן דעם. און נאך א זאך, אין אומרים נעשה מרחץ נוי לאפרודיטי, מ'האט נישט געזאגט אה ס'דא א שיינע געטשקע, לאמיר דא מאכן א שיינע swimming pool, נאר וואס דען, אלא אמר מ'האט געזאגט פארקערט, נעשה אפרודיטי נוי למרחץ, ס'דא א שיינע swimming pool, לאמיר מאכן די געטשקע וואס זאל באשיינען די swimming pool, אויב אזוי די pool איז מותר, דו האסט געלייגט דארטן א געטשקע, וואס ווילסטו פון מיר, ס'גייט נישט וועגן וועגן דעם ווערן אסור, די מרחץ איז די עיקר, די אפרודיטי, די געטשקע איז די טפל, ממילא איז עס נישט אסור. דבר אחר, another reason, אם נותנים לך ממון הרבה, איך וויל דיך פרעגן, מען וועט דיך געבן אסאך געלט, אי אתה נכנס לעבודת כוכבים שלך ערום, וויפיל געלט איך זאל דיר נאר געבן, אלס כבוד פאר דיין געטשקע וועסט נישט אריינגיין דארטן אן די הויזן, אי בעל קרי ווען ביסט נישט ריין, אי מעשן בפניו וועסט נישט מקיים זיין די אשר יצר דארטן. אויב אזוי, דא ביי די pool, זי ביי איז עומדת על פי הביב, ס'איז ממש ביי די sewer, וכל הוא המשתין לפניו יעדער איינער גייט דארטן אזוי בגדול, אויב אזוי לא נאמר אלא אלהיהם, זאלסט אבי תאבן את כל המקומות אשר עבדו שם הגוים את אלהיהם, את שנוהג בו משום אלהי, דו פירסט דיך אויף אזוי ווי אין front פון א געטשקע, דארטן איז א פראבלעם, אסור, איז טאקע אסור בהנאה, את שאינו נוהג בו משום אלהי, דו פירסט זיך נישט אויף ערליך מיט א כבוד דארטן, מותר איז עס מותר בהנאה. פרעגט די גמרא והיכי עביד הכי, וויאזוי האט איר געקענט למעשה ענטפערן דער תירוץ אז מ'טאר נישט רעדן אין די מקווה? והאמר רבה בר בר חנה אמר רבי יוחנן מכל מקום מותר להרהר חוץ מבית המרחץ ומבית הכסא, מ'קען טראכטן די תורה ווי ס'זאל נאר זיין, חוץ מבית המרחץ און בית הכסא דארט טאר מען נישט. So אין די ספר רבי אברהם גניחובסקי ברענגט ער דארט אסאך מאל מ'האט געהערט פאר די געווענע בית כסא, געהאקט מיט די הענט אויפן וואנט, געהאקט מיט די פיס. האט געהאט א נסיון פון תורה, פון טראכטן תורה, ער האט געטרייט אויסצוהאקן, האט ער געהאקט מיט א כח, איך קען ענק זאגן איך האב קיינמאל נישט געהאט די נסיון, עטס זענט שולדיג איך האב זוכה געווען צו די נסיון as well, ס'מאכט זיך, I know it sounds funny, but גלייבטס מיר דער שיעור איז א גענוג א גרויסע pressure, איך קען זיך טרעפן זיצנדיגערהייט און יא, די קאפ פליט. פרעגט די גמרא וכי תימא בלשון חול אמר ליה, אפשר האט ער עס אים געזאגט אויף ענגליש, ממילא that's not a problem ווייל די קדושה איז נישט אזוי וויכטיג, והאמר אביי, אביי האט געזאגט דברים של חול, זאכן פון ביזנעס, מותר לאומרן קען מען זאגן בלשון הקודש, אפילו במקומות הטינופים קענסטו זאגן אויף לשון קודש, דברים של קודש, הייליגע זאכן לערנען, אסור לאומרן בלשון חול, אפילו אין א אפילו אויף ענגליש טאר מען אויך נישט זאגן קיין הייליגע זאכן, אויב אזוי די חלק הלשון איז נישט קיין חילוק טאמער ס'איז זאל זיין מותר אדער אסור, so ווי אזוי האט איר געקענט רעדן דברי תורה בבית המרחץ? תנא האט מען געלערנט, כשיצא ווען מ'איז ארויסגעגאנגען אמר לו, וואס? תנא האט ער אים געזאגט, okay, אבער דאס אליינס, די קשיא, דאס אליינס איז א תירוץ, דאס אליינס איז א הלכה. זיי זאגן אז טאר נישט רעדן אין בית המרחץ, דאס אליינס איז הלכה, מ'זאגט אז א איד איז אריינגעגאנגען אין ספרדישע בית מדרש, געווען פונקטליך 10 מענטשן, זאגט ער אים, לאמיר לערנען א משנה, קדיש, יא, א פסוק, קדיש, א משנה, א פסיקתא, whatever, נאך א קדיש. זאגט אים אז שטייט דאך א אפענע הלכה אין מרבין בקדשים ובלבד שלא ירבה בקדשים, זאגט ער זה הלכה? זאגט ער יא, יתגדל ויתקדש שמיה רבא, ס'איז דא זאכן וואס מ'טאר נישט טון, טון האט ער געזאגט מכשיצא ווען ער איז ארויסגעגאנגען אמר לו האט אים געזאגט אין משיבין במרחץ, נישט בשעת מעשה האט ער געזאגט ני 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 ני, ער איז ארויסגעגאנגען האט ער אים געזאגט okay, איך האב דיר נישט געענטפערט נישט ווייל איך בין גאה בכבוד, נאר פשוט מ'טאר נישט הלכה טאר איך עס נישט טון, און I'm sure he probably answered אזוי ווי אלע גוים ענטפערן היינט, yeah we respect that, we look up to that, it's very special, very kind of you. אמר רבי חמא בר יוסי בר ריבי, דער גרויסער רבי חמא בר יוסי, רבי חמא בר יוסי בר ריבי, דער זון פון דער רבי יוסף בר ריבי, דער גרויסער רבי יוסף, אמר רבי אושעיא, תשובה גניבא, השיבה רבי גמליאל לאותו הגמל, האט אים געענטפערט אזא אזא שוואכע תירוץ, נישט אזא, ס'איז א תירוץ פון שטרוי, ס'איז א שוואכע תירוץ. מען גייט האבן פיר וועגן וואס איז געווען די שוואכע תירוץ, און נאכדעם ואני אומר, איך זאג רבי חמא בר יוסף האט זיך געדינגען אויף רבי אושעיא, איך האלט אינו גניבא אז ס'איז געווען א גוטע תירוץ. די גמרא גייט האבן פיר מהלכים, וואס איז געווען די שוואכע תירוץ און וואס האט ער געהאלטן איז א גוטע תירוץ. מאי גניבתיה, די ערשטע וועג, וואס איז געווען די שוואכע תירוץ פון ר' גמליאל לויט ר' אושעיא, דקאמר ליה האט געזאגט צו פרויקלוס, זו עומדת על פי הביב, די געטשקע שטייט ממש ביי די סוער, וכל אדם משתין בפניה, מען פירט זיך אויף ווי בזיון. פרעגט די גמרא וכי משתין בפניה, די פאקט אז מען קטנ'ט דארט, מאי הוה, what's the big deal? דאס איז נישט קיין בזיון, והאמר רבא, רבא האט געזאגט, פעור יוכיח, כ'וועל דיך ברענגען אסאך גרעסערע proof, די famous עבודה זרה פון פעור, שמפוארין לפניו בכל יום, מען לייגט אראפ גדולים דארטן, ואינו בטל, דאס מאכט עס נישט אויס עבודה זרה, אויב אזוי, די ברכה פון אשר יצר איז נישט קיין זאך וואס גייט מבטל זיין עבודה זרה. אבער ואני, so, ואני אומר, איך זאג אינו גניבא איז נישט קיין שוואכע תירוץ, ווייל זי, די עבודה זרה פון פעור, עבודתה בכך, דאס איז געווען די עבודה, די וועג פון דינען, פארדעם איז עס א פראבלעם. אבער וזו באפרודתי, דאס איז נישט געווען איין עבודתה בכך, this wasn't the official way פון דינען די עבודה זרה, ממילא פעור גייט טאקע בלייבן עבודה זרה ווייל דאס איז די וועג, אפילו עס איז באופן בזיון, אבער דאס איז די וועג וויאזוי מען דינט עס, מה שאין כן די אפרודתי איז נישט די וועג פון דינען עבודה זרה, ממילא די טוסט עס יא, איז א וועג פון בזיון, איז די תשובה פון ר' גמליאל געווען א גוטע תירוץ. די צווייטע מהלך אמר אביי, גניבתיה מהיכא, די שוואכע חלק געווען אזוי, דקאמר ליה ר' גמליאל האט געזאגט צו פרויקלוס, אני לא באתי בגבילה, איך בין נישט געגאנגען צו די עבודה זרה, והיא באה בגבילי, די pool איז דא געווען, איך מעג זיך דא וואשן, ער האט געברענגט א געטשקע גייט נישט ווערן אסור וועגן דעם. פרעגט די גמרא וכי באה בגבילה מאי הוה, who cares which one was first, והתנן, ס'האט געלערנט אין א משנה, עבודת כוכבים שיש לה מרחץ, א געטשקע וואס האט א מרחץ, א גינה אדער א שיינע גארטן, נהנה מהן שלא בטובה, אן ווייזן הכרת הטוב, it's not a problem, ואין נהנה מהן בטובה, צו ווייזן אז דו gratify, דו האסט הכרת הטוב פאר די געטשקע, דאס איז א פראבלעם. so די משנה זאגט מען מעג הנאה האבן פון אזא סארט מרחץ, נישט קיין חילוק ווער ס'איז געקומען ערשט. דאס איז נישט אזוי ווי ס'איז משמע פון די תשובה ר' גמליאל אז ער האט געפרעגט ווער איז געווען ערשט, ס'איז נישט קיין חילוק ווער ס'איז געווען ערשט, טאמער ס'איז הכרת הטוב איז עס א פראבלעם, טאמער ס'איז נישט הכרת הטוב איז עס נישט קיין פראבלעם. אבער ואני אומר איך רבי יוסף רבי חמא בר יוסף זאגט אינו גניבא איז גארנישט אזא שוואכע תירוץ פארוואס שלא בטובת רבן גמליאל אפילו ווען רבן גמליאל walks out without saying thank you כבטובת אחרים דמי רבן גמליאל איז אזא חשוב'ע מענטש די stature פון דארטן אריינגיין איז געווען כאילו א certification אה דער רבי גייט זענען נאך הונדרעט חסידים געגאנגען ממילא דאס איז אפילו ער האט גארנישט געזאגט וואלט דאס אליינס געווען א פראבלעם. רב שימי בר חייא אומר גניבתיה מהיכא, די שוואכע תירוץ איז געווען אזוי, דקאמר ליה ר' גמליאל האט געזאגט, זו עומדת על הביב, די געטשקע שטייט אן ממש ביי די סוער, וכל אדם משתינין בפניה יעדע איינער גייט קטן אויף דעם, וכי משתינין בפניה מאי הוה, וואס איז מיט דעם, והתנן אונז האבן געלערנט לגבי די גוים וואס טוען ווילן מבטל זיין עבודה זרה, רק בפניה ער האט געשפיגן דערויף, והשתין בפניה, גיררה האט עס געשלעפט אין די mud אדער אין צואה, וזרק בה את הצואה גענומען actual צואה געווארפן אויף די געטשקע, הרי זו אינה בטלה, איז דאס נישט קיין, איז עס נישט מבטל מיט דעם, אויב אזוי, קטן אין די front פון די עבודה זרה, איז נישט קיין ביטול, פארדעם איז זעהט מען פון ר' גמליאל'ס תירוץ איז נישט געווען קיין גוטע תירוץ. אבער ואני אומר, איך זאג אינה גניבה איז גאנץ א פיינע תירוץ, ווייל התם לפי שעתו היא רתח עלה, דער גוי האט זיך צעקריגט מיט זיין ווייב, האט ער זיך אויפגערעגט, האט ער געטון די ביליגע זאכן צו די געטשקע, והדר מפייס לה, אזוי ווי די ווייב וועט זיך בארואיגן וועט ער זיך בארואיגן, וועט ער גיין איבערבעטן די געטשקע און ער גייט עס ווייטער דינען. אבער הכא דא, כל שעתא ושעתא בזלזולא קיימא, די urinal שטייט דארטן cemented אין פלאץ און יעדער איינער האט דארטן געקטנ'ט, און עס איז דארט געשטאנען פאר לאנגע לאנגע יארן, און ממילא איז עס א ריכטיגע בזיון, ס'איז נישט קיין temporary זאך, ס'איז א permanent זאך און ממילא איז עס יא א בזיון. די פערדע מהלך איז רבה בר עולא אמר, גניבתא מהיכא די שוואכע תירוץ איז געווען פון דא, דקאמר ליה רבי גמליאל האט געזאגט צו פרויקלוס, אין אומרים נעשה מרחץ נוי לאפרודיטי, אלא נעשה אפרודיטי נוי למרחץ, פון די תשובה איז משמע, ווען די מרחץ וואלט געווען שענער צו מאכן די געטשקע וואלט עס געווען אסור לויט רבן גמליאל פאר רבן גמליאל זיך צו באדן דארטן, וכי אמרים זאגט מען נעשה מרחץ לאפרודיטי נוי, מאי הוה, אפילו מען וועט זאגן לאמיר מאכן א שיינע swimming pool צו די געטשקע, וואס איז די פראבלעם אפילו ווען די געטשקע איז דארט ערשט און מען זאגט מען גייט מאכן א שיינע swimming pool דאס שענער צו מאכן איז אויך נישט קיין פראבלעם, והתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא אין תוספתא, הוא אומר בית זה לעבודת כוכבים מען נעמט די די הויז די הויז זאל זיין מוקדש פאר די עבודת כוכבים, אדער כוס זה לעבודת כוכבים דער גאלדענע בעכער זאל זיין פאר די געטשקע. לא אמר כלום איז עס גארנישט שאין הקדש לעבודת כוכבים, מען קען נישט מקדיש זיין א זאך באמירה בעלמא קען מען דאס נישט מקדיש זיין, it has no effect, דער חפץ גייט נישט ווערן אסור, ער דארף טון א מעשה הקרבה וואס זאל דאס אסר'ן, אויב אזוי דער מרחץ אפילו עס איז געווארן מען האט געמאכט די מרחץ שיין צו מאכן די געטשקע גייט עס נאכנישט ווערן אסור, ס'וועט נאך אלץ זיין מותר צו טון ווייל מקדיש זיין פאר עבודה זרה doesn't work, so אויב אזוי רבי עקיבא רבי גמליאל'ס תירוץ איז נישט איז געווען א שוואכע תירוץ. אבער ואני אומר איך רב חמא בר יוסף זאגט אינה גניבא איז גארנישט אזוי שוואך, ווייל נע די צורה לא מצטרף ביסט גערעכט די מרחץ גייט טאקע נישט ווערן אסור, אבער נאר מי עיקר מי עיקר די מאכסט למעשה שיין, צום סוף גייט מען עס אפשר דינען קומען דינען ווייל מען איז דארטן ממילא it's a problem די רחיצה מאכט עס שיין, פאר רבי גמליאל wouldn't be proper פאר דעם האט רבי גמליאל געענטפערט א גוטע תירוץ, on that note, thank you for listening, have a wonderful evening, גוטן שבת, און אייבערשטער זאל העלפן די ימים האלה זאלן זיך איבערדרייען לימים שמחים, מען זאל נישט דארפן פאסטן, I don't like to fast, און שוין.